Fellowship First Aiders Institution, Mr. Denny Grandport, President of Fellowship First Aiders, Mr. Raj Baznasingh, Vice President of Fellowship First Aiders, awardees, parents, members, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning and welcome to this award ceremony of Fellowship First Aiders. Ladies and gentlemen, this award ceremony coincides with the 54th anniversary of our Independence Day and the 30th Republic Day of Mauritius. On March 12, 1968, Mauritius adopted its new constitution and gained independence. Sir Seewoosagur Ramgoolam became the Prime Minister, the first Prime Minister of Mauritius. Exactly 24 years later, on March 12, 1992, Mauritius was proclaimed as a republic within the British Commonwealth. To mark the National Day, Mauritians show their pride in their nation by displaying their colourful flag across the island. Good morning, ladies and gentlemen. The Fellowship First Aiders pledge to be loyal to Mauritius and the President of the Republic, to upkeep the honour and dignity of the association and my country, to observe the motto of the association, universal brotherhood and equality of man, to be loyal to the chief officer and my officers, to read and comply with the Fellowship First Aiders regulations in all respects, to carry out all orders received from time to time from my seniors, to carry out my duty with zeal and efficiency to the best of my ability, to be courteous and honest in all my words and action. Thank you. Thank you, Ms. Dakshini. The Fellowship First Aiders is one of the leading first aid NGO and caring voluntary organization in Mauritius. The Fellowship First Aiders provide first aid and caring services in support of community needs and at the same time promote the education, training and personal development of its members. Our objective is enn first aider dan sak fami. Now, I would like to invite the Vice President of Fellowship First Aiders, Mr. Raj Bajnath for a few words. E Monsieur le Président de Fellowship First Aiders, Monsieur Denis Grandport, Monsieur Babouran, Madame Grandport, manager du institution de Fellowship First Aiders, parents et invités, membres et officiers du Fellowship First Aiders. Bienvenue et bonjour. Aujourd'hui, c'est un grand jour pour nous, surtout pour la République de Maurice et l'indépendance ki nou gagne. Sa fer nou enn gran oner. Ena boukou pei inn lager pou gagn lindepandans, inn vers boukou disan. Deza, kone kan boukou pei pe lager pou zot liberte. Moris, nou gagn li, bizin dir, fasilman. E nou bizin konn profit de sa. Nou konn profit de sa, nou bizin kontign onor nou pei, bann zenn. E pa dir ou ki dan le Fellowship First Aid, tou nou bann manm, zot deza pe ed zot pei volonterman. Se enn baz ki nou, nou fer dan Fellowship First Aid, fer laformasion de zenn. Nou kone, sirtou bann manm dan le Fellowship First Aid depi 3 an. Zot pe atann pou fer enn zoli parad o Champ de Mars. E zot prepare. Me malerezman, nou pa'nn resi fer li. Avek le pandemi ki'nn arive, le Covid, nou pe atann. Me azordi, nou pe resi fer, selebre nou lindepandans isi a Le Voilà Hotel, a Bagatelle. Mais malheureusement, tout le monde peut pas être là. Mais il y a beaucoup qui sont là, qui va partager ça avec d'autres membres. Hein? E nou, o Fellowship First Aid, nou pans boukou a la formation des jeunes. E sirtou bann manm ki vreman solider avek nou e partaz nou. E nou, o Fellowship First Aid, laformasion, se enn primordial. Primordial pou nou bann zenn. E azordi, zot trouve, avek le 30 ans de la République, 54 de l'indépendance, e plis vintèn dane de Fellowship First Aid, azordi, tou nou bann manm, nou sanz liniform, nou fer enn improvement dan lorganizasion. E mo espere zot kontan liniform la, ek sa nouvo model la, li bien zoli, e li inpresionan. Hein, li inpresionan avek sa nouvo la. E bann paran osi, mo panse zot trouve ki zot zanfan inn sanz sa Liniform la, pe dir pourkwa? Me parski nou osi, nou bizin inovasion. Pa vedir kan ena enn pandemi, bizin res parey, nou bizin improve. Mem pandan le pandemi, le manm ti deza aktif, ti deza pe partisipe. Petet pa fizikman, me par bann nouvo teknolozi ki nou inn gagne, ki inn devlope avek le Zoom, et cetera, pe fer bann formasion, pe gard kontak, pe fer tousala. E pou nou, le Fellowship First Aider, azordi, kan boukou bann manm dir, "Be, nou pa'nn fer laket. Kot inn gagn kas pou fer tousala?" Me linstitision de Fellowship First Aider, inn sponsor nou pou sa gran evennman azordi la. Se sa pou nou, laket osi, se enn primordial. Kan dir, be, nou pa'nn fer laket, be, kouma nou pou fer enn zoli program? Me nou remersie le manager de linstitision, hein, pou la kolaborasion avek lasosiasion de Fellowship First Aider. Ok? E la, nou la azordi. Biento, nou ena nou laket ki pe arive e nou fer enn lapel tou nou bann manm. Kot zot tou bizin donn enn koudme pou fer sa laket la. Parski li tre inportan pou lorganizasion, sirtou le Fellowship First Aiders Association. Ok? Vwala, nou kontign, nou dan le fellowship, nou pou kontign fer bann aktivite, nou pou kontign ed bann zenn ankor dan se kad ki nou lideolozi, se fer laformasion bann zenn. Ok? Nou ena boukou soz pou fer ankor dan le fellowship. Nou ena boukou aktivite ankor pou fer. Nou ena ankor boukou led pou fer pou lepep morisien. Nou pou rekontigne e nou pou atann zot kolaborasion, bann manm, e soutien osi de paran. Parski san leparan, zot soutien, bann zanfan la pa ti pou la. Bann manm pa ti pou la. E nou demann boukou plis zot soutien, leparan, pou ed nou. E osi, nou kone, ena nou trouv boukou paran ki prezan la, e sa mo remersie zot boukou. Nou demann bann paran osi, kapav vinn ed nou, pourkwa pa? Ansam ek zot zanfan. Parski sa donn enn soutien for pou lorganizasion. Parski san zot soutien, e mo konn sertin paran bien pros, ki boukou, ki la, mem ki zot zanfan pa la, zot prezan azordi, sa fer mwa enorm plezir. Me zot ankor touzour pe soutien lorganizasion. Vwala, e enn tipe pri de sa program la, nou swet zot enn bon aniverser de lindepandans, e viv le Fellowship First Aider, e viv la République de Maurice. Mersi boukou. Vous avez écouté attentivement Monsieur Raj, un des pionniers du Fellowship First Aiders. Il a expliqué le parcours du ONG, le lifelong volontariat des membres, et nous allons suivre après, ensemble, la reconnaissance pour les médaillés. C'est vous. Bon, ça veut dire, joignez-vous à moi pour dire un grand bravo aux anciens membres pour leur résilience. Ils étaient là depuis longtemps, ils sont encore là. Avek enn seve blan, inn pouse quelque part, mais ils sont toujours là. Et puis, let us welcome les nouveaux. Vous avez un long chemin à faire. Ne vous en faites pas, on est là. Monsieur Raj est là, Monsieur Denis est là. Nous allons vous aider à progresser. Et puis, un petit clin d'œil à tous nos volontaires qui sont peut-être pas là, à tous ceux qui œuvrent dans le volontariat. Aussi, remercions les parents pour votre support et puis qui ont su encourager les jeunes pour une bonne cause. Le Fellowship First Aider égale le premier soin, le premier geste qui suit. D'accord ? C'est une bonne cause. Vous avez su garder la lampe allumée, comme on dit. Remercions aussi tous ceux qui travaillent dans le back-office, le staff, Marjorie et les autres, et puis le personnel. Nous remercions chaleureusement les traîneurs. Ils savent qui ils sont. L'institution qui, contre vents et marées, ont continué à diffuser les cours de fellowship, les cours de first aid pendant le Covid. On a dû shifter to face-to-face à online. Ça n'a pas été facile pou zot. Online, fer les cours online, ok. Fer les cours online avec 20 personnes, 30 personnes sur un computer, c'est pas facile. Et faire les examens online, ça n'a pas été facile. Ok. Mais seulement nos trainers ont collaboré. Donc, comme Monsieur Raj a dit, remercions les trainers, le Fellowship First Aiders et tout le personnel qui est par derrière, le back-office, qui aujourd'hui, c'est grâce à eux que nous avons pu sponsor l'événement, le award ceremony à Voilà Bagatelle. Sinon, zot tou ti pou anba latant, lor sez plastik. Comprenez bien. C'est les trainers qui ont travaillé pour que vous soyez ici et là. J'ai tenu à dire ça. Allons dire un grand bravo aux trainers. Donc, les activités de notre ONG ont été stoppées net avec le Covid. J'espère le souhait que cette année, il y a une bonne reprise du coverage, first aid coverage. Il y a le training camp, il y a le annual flag day. Hein. Tout ça, il faudra que vous vous attelez, d'accord ? Le trainer ne peut pas continuer à travailler, n'est-ce pas, monsieur Raj ? Pas grave. Sa, zot donn zot koudme. Donc, et les campagnes de sensibilisation, road campaign, whatever encore, road user, destinées au grand public. Tout ça, nous comptons sur vous. Enfin, I extend my félicitations à tous ceux qui vont recevoir les médailles, les awards, les promotions. Vous n'aurez pas OSK, vous ne serez pas MSK, mais seulement ce que vous allez recevoir, ça vient du cœur. Ok ? Donc, aujourd'hui, vous serez à l'honneur, au nom du Fellowship First Aiders Institution, je tiens à vous féliciter. D'accord ? Alors, vous avez autant à donner à la société qu'à recevoir. Merci. Ami manm, manm de lapres, la MBC, Raj Balatsing, Madam Grandport, Waida, lezanfan de Madam Poinen, Misie Babouran, Madam Balatsing. Be, azordi, li enn gran zour. Li enn gran zour pou Fellowship. 54 an laniverser de lindepandans de lil Moris, 30 an de la Repiblik, 22 an de Fellowship, 23 an de Fellowship First Aiders. Se istorik. Kifer li istorik? Li bon mo dir zot, Fellowship First Aiders inn pran nesans, se enn zanfan repiblikenn. Se pa enn zanfan ki'nn inporte depi lezot pei. Se enn zanfan dan sa lil la, dan sa pei la. Right? Parski kouma nou kone, nou'nn koz Lakrwa Rouz, nou'nn koz St John, ce sont des organisations de l'extérieur ki'nn vinn inplante dan Moris. Me Fellowship First Aiders, se enn lorganizasion ki'nn pran nesans dan sa pei la. Sa ladiferans. Me, kantmem, nou fer mem zafer, vedir nou provide first aid coverage, nou teach first aid, right? E nou inkilke bann zanfan dan ki direksion pou ale. E zordi zour, kan nou trouv sa bann zenn la, li domaz, nou kapav dir domaz, nou pa kapav fer plis seki nou fer zordi. an term de nomb de partisipan. Li pa posib. Nou bizin respekte kanmem. Right? Nou bizin fer zis omwin 50. Nou ti a kontan fer plis. Nou ti a kontan invit, olie enn paran, invit de paran. Pa kapav. Nou ena bann kontrint. Me kanmem, nou kapav dir ki bann paran avek nou e bann zenn avek nou. Apre 23 an dexistans, savedir le 30 avril 1999, ofisielman, Fellowship pran nesans. Ofisielman, zanfan la pran nesans. Me zanfan la ti finn konsevwar depi 98. Depi 98, zanfan la ti finn konsevwar. Li pran so nesans le 30 avril 1999. E de nos jours, nou trouve bann zenn. E azordi, se enn gran zour. Kan nou trouv sa bann zenn la gagn bann gold medal, se bann zenn ki finn fer plis ki 10 an dan lorganizasion. Plis ki 10 an zot finn fer dan lorganizasion. Pou gagn zenn, boukou dimoun pe dir koumsa, zenn pa pe reste dan lorganizasion. Me ou pa dir Fellowship First Aiders exsepsionel, li enn de rar organizasion. Non, ena bann lezot. Me nou bann manm reste. Nou bann manm kontan sa Fellowship. Ou kone ki fer? Parski nou kontan, nou devwar se al ed bann dimoun blese, bann dimoun malad. Sa ki inportan, sa ki fer nou rises dan Fellowship First Aiders. Se pa done a tou lemonn. E nou sansib a sa. Kan enn dimoun blese, nou pa kapav get enn dimoun blese. Kan enn dimoun soufer, nou pa kapav get enn dimoun soufer. Nou bizin ed li. Kone kouma sa satisfaksion interyer la, li depas limit sa, pena limit sa. E sa bann paran kone, bann zanfan kone. Se extraordiner. Sa travay ki Fellowship, mo pa dir lezot lorganizasion pa, mo pa fer, mo pa pou kapav dir sa, parski mo ti enn ex-prezidan MACOSS, lezot lorganizasion fer, ena zot bann field ki zot bann spesialize. E nou, dan First Aid, nou osi, nou bann spesialis dan First Aid. Nou bann zanfan konn First Aid. E mo kapav dir zot, kan lans Fellowship First Aiders, mo dir, dan sak fami, bizin ena enn first aider. Dan sak lakaz dimoun bizin ena enn dimoun ki konn first aid. E ler ki mo pe koz ar zot, mo kapav dir zot, nou'nn atenn apepre 20 poursan. Se extraordiner sa. Extraordiner, 20 poursan dimoun inn konn first aid. Vedir, nou pou kapav, dan, nou met ankor enn 20 an, petet mo pa pou la, right? Nou pou bizin atenn 50 poursan popilasion dimoun konn first aid. Se extraordiner. E la, mo kapav dir, hein, onetman, mo dir, kinport ki gouvernman ki vini, me bann gouvernman ki la sir plas, donn nou enn koudme pou atenn sa lobzektif la. Se extraordiner. E sa, mo panse, nou bizin al dan sa direksion la. Li inportan. Right? E mem mo'nn al inpe pli lwin. Mo'nn dir, pa selman ki nou pou bizin get program sekirite routier, me mo'nn fer sertenn rekomandasion. Mo panse li pou pran so letan pou li vini, me li pou vini. Li pou pran so letan, me li pou vini. Mo dir ki dan sak loto osi bizin enn first aid kit. Parey kouma mo dir dan sak lakaz dimoun bizin enn dimoun ki konn first aid. Mo dir dan sak loto bizin enn first aid kit. Mo dir ki kan enn dimoun ale al pran par lexame pou gagn lisans, bizin omwin ena dimoun la ena enn nosion di sekouris. Bizin ena sa. E bizin met li fors de lwa. E pa kapav fer otreman. Right? Alor, nou panse li pou arive, mo ena pasians. Mo ena pasians, se bann lide ki nou'nn zete depi 23 an. Mo panse, kelkepar, enn zour, nou pou arive gagn li, bann lalwa la. Right? Me mo ti a kontan dir osi sertenn soz. An 2000, vedir Fellowship kree, pran nesans 30 avril 1999, an zanvie 2000, lane 2000, nou recognise by MQA ki nou kapav donn bann kour. Savedir la osi nou gagn enn antite legal, nou gagn enn antite legal kot nou kapav donn bann kour aux membres du public. Nou recognise par enn linstitision. E sa osi mo kapav dir, nou enn de premie lorganizasion ki rekoni pou donn bann kour. Apre sa, lezot inn vini. Apre sa, St John inn vini. Apre sa, Fellowship, Lakrwa Rouz inn vini. Apre sa, nou gagn lezot. Me pa bliye ki Fellowship, li enn linstitision par limem. Savedir nou gagn drwa donn bann kour partou atraver Lil Moris. Me non, non, il faut pas oublier osi ki nou ena enn inite a Rodrig. E a Rodrig si nou gagn drwa donn bann kour. Ok? Me kan mo pe koz donn bann kour, mezami, ena enn zafer inportan osi ki mo bizin koze. Donn kour, tre bien, recognise, tre bien, me nou bizin ena materio. Nou bizin bann liv. Avek larive de Jean-Dominique a Lil Moris, be, nou'nn kapav ekrir bann liv first aid. Se enn premier sa, dan Lil Moris. Mo dir se enn premier, kan nou ekrir bann liv first aid. Prop a nou. Nou'nn fer enn premie an angle, nou'nn fer enn deziem an hindi, la, nou fer enn trwaziem an lang kreol. Trwa liv. First aid, kifer, ekrir, reflesi, panse par Fellowship First Aiders. Pena deziem, al rode. E pena kopie. Desin nou fer li, nou prop desin. Sa si se enn premier. Realiz zot kot lorganizasion la inn arive, dan ki direksion li pe ale. E sa bann mesaz la, mo pa dir zot gard sa zis pou zot. Sa bann mesaz la bizin partaze avek tou dimoun. Partaze, fer konpran, pa fer konpran, fer gran nwar, dir non Fellowship, non. Fer konpran ki travay Fellowship pe fer. Ki travay sa bann zenn la pe fer. Ki travay deryer rido sa bann paran la pe fer. Li inportan ki tou dimoun kone. Zordi zour, nou ena enn lanbilans. Nou ena enn loto pou first aid. Me la, mo ti anvi dir enn kiksoz parski mo koz lanbilans, loto. Me mwa, mo ti ena enn konpagni, mo'nn fer enn donasion. Mo ti ena enn ti kamion. Mo'nn fer enn donasion, donn sa Fellowship. E kifer mo'nn donn sa ti kamion la Fellowship, nou kapav panse, be, enn kamion, be, ki Fellowship ki pou al fer ar kamion? Misie Denis pa pe, kouma dir, pe dir inpe bann zafer ki pa korek, non. Donn sa kamion la, pou ki kan nou al fer duty Grand Bassin, nou kapav amenn nou bann latant, nou kapav amenn tou nou bann zafer. Dan Fellowship, nou ena enn lot zafer ki nou fer award pou bann zenn, enn lot program ankor sa. E sa program la osi nou otorize a le fer par le ministère de la Jeunesse et des Sports. Nou otorize nou a le fer. Nou ena enn kontra. E kan sa bann zenn la ale al fer zot award, zot al fer zot camping, zot kapav itiliz sa kamion la osi pou sarye tou zot bann zafer. Vwala dan ki direksion nou pe ale. Kifer mwa pe dir tou sa la? Mwa pe dir tou sa la pou nou tou seki la, kone omwin Au bout de 23 an, ki kantite travay inn fer? Ena enn zafer inportan ankor, mo pou dir zot. Kone, bann manm kone. Me bann paran kapav, manm inn dir paran, paran pa kone. Me sa osi se enn premier, hein. Mo pa pe blage, mo kontan mo lorganizasion, mo fier mo lorganizasion, mo fier mo bann manm, mo fier mo bann paran, mo fier kour ki nou al done, nivo kour ki nou al done. Nivo kour ki nou al done, extraordiner. Mo pou dir zot enn zafer, zot kapav tcheke ankor. Zot dir, be Misie Denis, kapav sa ki pe dir nou bann zafer. Ki lorganizasion, ki training institution pe donn Health and Science Level 6? Inn gagn sa laprouvman avek MQA. Level 6. Pa level 1, 2, 3. Level 6. Fellowship First Aiders kapav done. Bon, evidaman, fode nou ena bann dimoun kalifie. Me avek nou, nou ena li. Nou pa kapav donn enn kour si nou pena bann dimoun kalifie. Nou ena bann dimoun kalifie. Alor, ki Fellowship pe fer li? Montre mwa enn lorganizasion ki kapav donn level 6 kouma nou. Enn dernie zafer, mo pa pou al tro lwin. Enn dernie zafer, si bizin koze, si bizin rakonte, nou kapav rakont enn zourne, me enn dernie zafer, mo ti a kontan dir zot, mo ti a kontan partaz sa avek zot. E sa osi enn premier. Right? Fellowship First Aiders Institution Association, nou ena nou prop kwin pou nou. Vedir, nou ena enn ti bout later, pa tro gran, enn ti batiman lor la, me li apartenir a lafami Fellowship First Aiders. Ok? Savedir nou ena enn plas pou nou, nou ena enn landrwa pou nou, kot nou kapav donn nou bann kour, kot nou pou kapav zwenn nou bann manm san okenn problem. Vwala, vwala, vwala ziska kot sa, pandan 23 an, Fellowship First Aiders inn milite, inn galoupe, inn anvi arive, e nou'nn arive. E pa fini, hein. Pa fini. Mo dir pa fini. Nou ena ankor lezot zafer ankor pou fer. Nou bizin fer. Me selman enn zafer nou bizin panse. Tousel pa pou kapav. Mo kone, mwa, mo dir mwa enn ti zafer, mo kapav pou fini li, prepar li, me bizin gagn tou sa bann manm la. Bizin ki sa bann manm la osi, sinon mo amenn zot tre dir. Ar mwa pa vinn badine. Si nou vini, nou anvi fer enn kiksoz, nou fer li bien, nou fer li bien. Pa pou vinn perdi letan. Amod ki devan mwa, ramenn ki devan mwa, zot kone. Pa pou vinn fer lamwatie. Kan mo get Waida, enn zanfan, mo'nn pran li depi lekol, isi dan Form 1, Form 2. Realiz zot ki lepok mo pe koze la. Form 1, Form 2, Waida, Raj Banatsing, so madam la, ena gran zanfan, Kousi. Raj pa ti ankor marye, Raj ti ankor zenes. Mo dir, "Raj, to pou marye?" Li dir mwa, "Wi, paster sa." Li dir mwa, "Paster sa." Pli tar, zordi ki nou'nn trouve, Waida so misie inn vini, Raj so madam, so bann zanfan inn vinn dan Fellowship. Enn pake nou kapav koze. Ena misie Babouram la. Kot so garson? So garson alexteryer. Be paran la kot ete? Paran la ar nou. Paran la pa fini koz nou. Parski so garson inn gagn tre bon formasion dan Fellowship First Aiders. E sak fwa li koz sa, labous plin. Konbien paran ena koumsa? Enn pake paran ena koumsa. Hein? Vedir, se sa ki nou anvi osin sa lorganizasion la. Evidaman, evidaman, pa krwar tou bon, tou mervey. Evidaman, nou bann imin, nou. Ena dimoun pa pou tro kontan. Ena dimoun pou ekout lezot kamarad. Ena dimoun pou dir, "Bon, sa pa koumsa, sa pa koumsa, misie." Non, ena li sa. Ena osi osin de Fellowship. Me selman se mo devwar pou ramenn zot alord. Me ena pa ekoute. Ki mo pou fer? Mo pa kapav fer nanye. Me laplipar ekoute. Laplipar al dan enn bon direksion. Me zordi zour, kouma bann la pou dir mwa, bann zenn, aster la pa kapav kontrol zot. Mo dir zot, non, zame. Zame. Bann zenn ki avek nou dan Fellowship extraordiner. Bann zenn ki kiltive. Zot ekout sa tifi la koze taler la, enn zenn sa. Enn zenn li pe vini pe prezant sa. Me extraordiner, bann sa talan ki ena la. Me demin apre demin, li pa pe fer sa pou mwa, li pou fer sa pou limem, pou so paran, pou so lanvironnman, pou so sosiete, right? So kominote. Me se extraordiner. Ena boukou zenn koumsa ki la kapav pran responsabilite. Kan nou trouv sa, nou pa'nn kapav invit tou, ena boukou zenn la ki kapav pran responsabilite. Mezami, tre ser paran, mwa mo dir kontigne ed nou, kontigne konsey bann zenn, form parti avek nou. Pa fasil. Parski nou, nou ena enn sertenn disiplinn ki bizin respekte. Right? Me nou pa kapav pran tou dimoun nou met dan mem panie. Right? Parski nou ena bann zenn tre valab, tre kapav fer. E sa bann zenn dozordi la, demin, se zot ki pou pran destine sa pei la. Krwar mwa, krwar ladan mwa. Right? Ena boukou zenn, ena dimoun mem, ena bann kamarad mem, dir mwa pa konn mwa, mwa mo konn ou, ti donn mwa kour. Ki lepok. Right? Mezami, nou pa pou al tro long. Sinon, mo tre kontan. E mo tre kontan osi ki nou'nn arive upgrade nou iniform. Right? Nou'nn fer li. E port flanbo Fellowship tre ot, se zot, kot zot ale, ninport ki pei zot ale, port flanbo Fellowship, parski Fellowship, li pa enn ti lorganizasion, li enn lorganizasion internasional, kot partou rekonet Fellowship. Me ankor enn fwa, mersi, mersi pou bann paran, mersi pou bann manm, mersi pou tou bann paran e bann manm ki'nn gagn bann promosion. Travay pou sa, travay pou zot pei, travay pou zot fami, travay pou zot kominote. E ankor enn fwa, enn gran mersi e bonn fet lindepandans. E se extraordiner, hein, ki le 12 mars nou pe fer li, mo krwar nou pou gard sa dat 12 mars la, right, pou nou selebre, right, nou, anmemtan nou laniverser, anmemtan nou selebre nou pei. Mersi, e mersi a tou bann zournalis ki prezan, mersi a mo kamarad Leroi, right, ki zame li pa kapav kit nou, right, sa kou, kouma mo dir li, sa li vini, right, e mersi, e mersi a zot tou, ankor enn fwa.